أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك ربي حمد الحامدين وأشكرك ربي شكر الساكرين. يا ربي لك الحمد في الإيمان ولك الحمد في الإسلام ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayan pamkasan o lalagakan na pakapenumpang nakan sangko mga rump na iyo. So salam kalilintad mambagian tano sa gyang kai dunya na ayamala na si iko kapakatalong yung matano sa alungan akiyama. Giiden so kalalayaman oras tano weekly program mana umand na pito gawi makasisalinggan na ta agyang kaya oras ko mga muryatonyo mga aisal moderisin sa Marawi City Division sa kapagulanir kami agyang kuto kami si Okhti Ma'am Zanaina Sabarat. Okhti akan sandrakaso salam kapipya ginawa. Pangnintano si kukad ng tano makalimuon sundada tarai masa na baluin yan draktanwai oras kabulawanan mabaluyai apad ko mga amal tano mga pipya ipakapanad o timbangan yan sa alungan amori masagab tano si sondawan mapya akapaginto tano sa gyang kaedunya na ayamala na sukat tegudaya tano si iko kapambalingan tano kukad ng tano makalimuon. Paganayro na makapangni kami sa ampon na gorila sa gyang kai amya kadwa ka pitugawi asutig tano aad na tego na dapaaran kasianan sa tandingan o kadnan tano makalimuon sa miyakalpas tano sa gyang kai usbuain miya kadwa ka pitugawi sabab sa gyang kuto kiasagad agyang kuto mga examin raktan wala ko kaya pakataling maagyang ko to Bagyo audit nagyang kaipman mepos pitugawi na adna live program o mga pagaritano sa isa kapitol na detano makapaguras. Kalalayaman tano den agyang kai programa tano ko ibubutu tano ron agyang ko to agamagka inuka ginawa ko andaka. Ayan, pagpamagusayan tano, naso kablangan, usayan si iko agamatano agama Islam, ko diyang ka kagagatano ron, kaaya sampor na kagdaman tano ko kalilintad, naso agamatano agama Islam, kaskanyan so din assalam. Ay maana, naso agamatano, naron tano ron, kagdam atarutop so kapya akapagintaw sa gyang kai dunya nakategudaya sa alungan amori. Gu iptimbang tanuron na iptakas tanuron nagu papagisaan tanu ginawa tanu o anto noonon ikipapantag tanu si iko agama tanu agama Islam san kumasasangan tanuron kamo na din so lalayon kapagusya tanuron kupad ko mga sabdan mga katiro Rasul sallallahu alaihi wasallam ko katiro yan draktano mga insanan yan draktano man kana yuhibbu ay alama manzilatahu indallah falyandur kayfa manzilatahu Allah indahu. Sa kundin sa tao akabayayan maknalian so pangkatan yan si ikukad na niyan makalimuon na falyandur na ilayang ka o anto na unon ikapakam babatadra ka kipapantag na ka kukadnan ka masaling gagaw. Ayamana na sudden sa kala relasyon ka, kala koneksyon ka, kala aknal ka kukadnan ka makalimuon, na kala kapagwidin ka, kala asakal
kinulang naka, kipanulon naka si iku agama tano agama Islam ko kagagatan ron. Napidpan amyatir Rasul sallallahu alaihi wasallam na man arrafa nafsahu faqad arrafa rabbahu. Sadangkon sa tao aknalyan na kaipyan aginawan yan na sabnar mambo aknalyan na kaipyan sukadnan yan amya dinon. Aya patut si kumanusya na sukya pa katayar ka ukadnan ka ang makalimuon na matao ka manalamat si iku kiadnan yan ka titukan yan apimba ibaitan na ayaw mo na sa taralbi na matao ka manalamat si iku kadnan ka ang makalimuon na susuguan yan ka na minggulalan ka na sumambu sa mga lalangan yan na sadyang ka akagagang kaon na isepar ka sa ginawang ka. Lalayon, so di tanoron di ka kakasukasuya sa kapupanguya ti tano sa ginawa tano. Mabaluy tano, pada ku mga oripno Allah, adi tano prutusen. Ku kapapamakinagatan si iku mga dawan o agama tano agama Islam. Kakagyan isisitar katano din, agyang kuto akapaguyagatan si iku mga puso tano. Gyang kuto akapambulong itano si iku mga puso tano, sang ku kapagkalubayron. Na isa ko mga katero o Luqman si ikwata iyan, ya bunayya alayka bimujalasatil ulama wasma kalam al-hukama fa inna Allah la yuhil kalb al-mayta binur al-hikma kama yuhil ard al-maytata biwabil al-matar. Hay ikaritang kwatigyan na patutro ka o di na nisisitar ka din agyang kuto aki paguntudaan ka o di nakipagpadaan ka san kumang ulama amya makaswa sa iku agama tano agama Islam. Wasma kalam al-hukama na papamakinagaang ka sa mga katero o mga ungangan ayam ana nagyang kuto ang mga tao apapakasimbuang kiran agyang kuto ang mga pipi a katero kamataan at tigyan asu Allah na paguyag niyan sa puso amaatay sa kisabab sa agyang kuto sindaw agyang kuto ang mga katero ang mga ungangan sa datar o kapaguyagan niyan sang lupa amyatay sagyang kuto akya pakatalingmon agyang kuto amadardes uran. Ayam yan sabot tanusan mga bangsami apo pamakinag sa masayman tuwaya na kagis sa mga puso tano narupaan agyang kuto adin yan di ka parampas na kailangan agyang kuto akap kabatiriron kailangan agyang kuto akap kasarjiron na isa akakawiyag o mga puso tano nagyang kuto akap makinagatano o di nakapapaganada sang ko agama tano agama Islam na gusto kapapamakingatano ko mga pipi ang mga dawan akakuan tano sandao na kakuan tano sa tuma amapi akita di o kapapagintaw tano sa gyang kay dunia. Aya din apo pamagusin tano sa gyang kay oras tano na gyang kuto almar'atu almuslima mas'ulatun an sinaati mustaqbali ummatiha na si itano matataman sa gyang kuto kababaluin ka ina amurabbiya ina apasinanad ina apambiat nasa bapro na kagya adeng ko mga pagaritano ayamya pangninian amgantano pa si sa osean dirugudan sabab ko kablang o osean si ko agamatano agama Islam na swatigyan subteron alhaya ayakon pa si amgantano imanto sa osean na ino o matapid tano pa si agyang kuto akap pumagusya tano ko bilanta di abai abilang ataw araga si iko kap babaluin ka abinay bagwataw at tiar di araga abilang ataw abai ko kababaluin ka aladyawan abagwataw natap oryan yung man nabibaluin ka aladyawan abai amya kabangon sa walay na oryan yung man na ladyawan ka aina si iko kaya baluin ka aaden ang mga moryataw ka na nayno pa si o misalat tanuro na sabab sa sumapad ang mga pagaritano na ayapyang niran a pamagusayin tano si na so kasabuta tano kupteron alhaya.
Aya mana nagyang kai kiatro awon si iku agamatan wa agama Islam al-haya'u minal iman. So unso kaya agus sumamala na pad si iku paratiya tanong. Ilain tanong agyang kanan kalima al-haya. Na ayabo abatang yan si iku bas Arab na 5 timan huruf. Namnamtiman abatangian na sukala ikipantag na sukala irandir agyang kanan teron alhaya mamalas iku agamatan o agama Islam na titu sumala ikipantag yan ko kyaw sayawn o agamatan o agama Islam aginan iisa arupaan apasipatan o bai abilang ataw si iku kapapagintaw niyan sa gyang kai adunya. لا بد للمؤمن الصحيح الاعتقاد أن يعلم أن الإيمان جزءا ayatigian apatot si iku mapaparatyaan si iku Allah nakasabutan yan amataan as suparatiya na adin ang gintasan yan nasukya beluin yan na adin ang gintasan yan na makay ibarat dinanan si ikong gintasan ulawas as sulawas na suka kukumplito o katataguon o anggaw ta iyan nagyuto din imapiakip kita di o kapapagintaw niyan. So katatagur ka, umatang ka, apkilain ka, so katatagur ka, utangilang ka, ami pamakinag ka, so katatagur ka, o ngari ka, dila ka ading ka di mitero, so katatagur ka, o pamikiran ka, ading ka di mipamimikiran, so katatagur ka, o limang ka, ading ka di mipangawakawa, so katatagur ka, o aing ka, apkilala kaung ka, na gyuto ikakukumplito o kababaluin ka amapya akapakapapagintaong ka igira asulang-ulangon o mga anggaw ta ka na miyawsar ka si iku kapi apagusaranon na dataranan suparatiya si iku Allah kukya baluin yan ang gitasan na ayaka kakumplito niya na susangan uman isa na masangan yan. كما أن أعضاء الجسم تعمل في نظام تام ودقيق aya maana nasulawas ka na aya tarutop akakagdamang ako mapi akapagintong ka na igira sumatang ka na si ikumasa akaturugar ka na miyo maaging ko to akapidngang kaon na si imambo o si iku kapita iyan na miyo sar ka aging ko to akipagilain kaon na detar nanan sulang-ulangon o mga anggaw tatano kusangan yan si ikulawas tano na anday ka sarang kaon na gyutoy tarutop kiyagdamang ka kumapi akapagintong ka na dataranan so paratiya si iku Allah asung gintasan yan na didnanan makapanggaganata. Watigyan umakaibarat so paratiya tanong si iku Allah sa aya kaibaratan yan na datar o katiragong balay, datar o kambalay na al-akida as-salima aslul iman. Aya maana na aya foundation o paratiya tanong si iku Allah na sulinang aparatiya. Aya kabaloy a foundation ka si iku kambalay o pama kumakaibarat suparatiya sa ipagibarat tano sa walay na aya foundation ka na al-akida as-salima. Sulinang aparatiya si iku Allah. Na aya pangalban yan al-ibadatu as-sahiha simamu amnihi. Aya panglaban agyang kuto awalain ka upama kumakaibarat suparatiya sa kambalay na aya panglaban yan na susimba maka kukurik. Agyan na al-ibada as-sahiha. طيب وحسن المعاملة والأخلاق الحميدة وهو ثمرة الإيمان ودليل صحة الإيمان na aya unga o paratiya nagu aya tanda samya kurik suparatiyang kasi iku Allah na umakay berat sa panglaban nagu umakay berat sa atap na aya atap agyang kutwa walain ka na agyang kutwa kapi apaparangayan kapi akipikin dululuna na emya sabut tano o pamako kiniibaratan tano ko paratiya sang kukambalay aya foundation na sulinang aparatiya aya panglaban na su ibada sahiha so simba akurik na aya atap nagyang kuto akapi akipikin dululuna na kapi apaparangayan kawasamaratul iman husnul muamala wal akhlaq al hamida. Naginan imgan tano sa usayan
ko kya baloy niyan aw pamakong gintasan na si ko di kambalay o manusya na did na makapamblablag na pitro iyan ja'al al-haya o syu'batan minal iman na biyaloy o agamatan o agama Islam asukal akaya na sa kanyan na isa kong gintasan ko para tiya si ko Allah. Aya sibutan tano na ino mga day ang baluya o agamatan o agama Islam asukaya na pad kong gintasan o para tiya. Liannahu yad'u sahibahu ila fi'lil bir ang kaino to. Kasukon sumano si kadadalman sa kala akaya. Kadadalman sa kala amamala. Na ayap kidulon yan si iku manusia. Ayap kiimbait yan si iku manusia. Na ayading ka di manggalbak na sa mga pipya. Naguayang ka di masirog na sulangon unot parati ikababayar ka ukadnan ka amakalimuon. Innal hayaa huwa siyajul mani' alladhi yahmi sahibahu min taradda fi rada'ilin. Kakagya kon sukaya na sa kanyan imya baloy alinding apang laban aso katataguan sa mamala na di kanyan kita luga na di kanyan kulog sa giyang kuto ang mga kadarwakaan piya makasisingay ang mga galbag kakagya maaden ka agyang kuto aka mamala maaden ka agyang kuto akaya na di ka makapasirog sa mga rarata adadabiatan sabab sa kagyang kuto kaaden ka agyang kuto akaya agyang kanan akaya nas itano ng kasabot so kalbihan yan sa agyang kai kaya pa pumagusaya tanuron ko kinindaon ra tanuron upaman nakias sinaar tanuron o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inna likulli dinin khuluqan wa khuluqul Islam al-haya. Mataan as Rasul sallallahu alaihi wasallam na pinikisabutan yan raktano. Mataan atigyan aso kalangulangwan o agama, kalangulangwan ukit na adun apa parangayan yan. Wa khuluqul Islam na alhaya na ayakon apa parangayan o agamatan o agama Islam na agyang kuto akatagurktano agyang kuto akaya katagurktano agyang kuto amamala. Na ayamatan benar na pinikisabutan raktano Rasul sallallahu alaihi wasallam ayabus paparangayan o agamatan o agama Islam na agyang kuto kadalam raktan o agyang kuto amamala kadalam raktan o agyang kuto akaya na inus kanyan balay mala ikipantag si iku kalak paratiyatan o si iku Allah na uway kaaya katiroon o Rasul sallallahu alaihi wasallam ko kia ilut-ilutan yan nun, ko kalayan ikipantag si iku paratiyatan no, na alhaya'u wal imanu kuranaun jami'an, fa idha rafa ahaduhuma rafa al-akhar. So kung kaya agusto paratiya, na ayay ni baratanon o Rasul sallallahu alaihi wasallam na upakay barat sa kasulampid na miya sulampid so kaya agusto paratiya did na nan makapambalag. Ay mana na di makapambalag umipuro su isakiran na minitayaw su isakiran ginan din su tubad-tubadun o mga lokas tano inibaratan niran si iku kaya aguso para tiya na mandinatigin amakan dadawruga dua tima na uray adi makapetiko sa kalangunden dato manong umitayaw su kaya na miniburod su iman koto umitayaw su kaya namin iburod su iman. Umiburod su kaya, okay, namin itayaw su iman. Ande din ikatagur ka o kala akaya. Namiyat tagur ka din mambuo su kala aparatiya. Na ande ikasnap o kaya na suminap mambuo su paratiya. Na miyailaytan o su kala akipantag agyang kanan akaya ko katataguyan si iku manusia na iyan nisisitar katano na agyang kuto akasipat at tanuron na mausay tanubo anda tano kemasai andang kakilay ku manusia titu-titu amadadalmon so kaya titu-titu amadadalmon sumamala bagi edinyan nun di katiro asap kaya ako
mamalako na kusay tanubo o anda tano kilay titu-titu as manusia na madadalmon agyang kuto akala kaya na madadalmon agyang kuto akala mamala. So kanan tano ang makalimuon na isa signal sa upuong konsorip niyan na kabinasa o di na kabinasa ya kuryendra ka na giyang kuto kakabinasang ka na gansingan niyan na kadar ka agyang kuto kaya na kala mamala. Inna Allah azza wa jal idha arada ay yuhlika abdan najza'a minhu al-haya. So kung Allah na igira akabaya yan sa giyang kuto urip niyan agyang kuto akabinasan niyan na nazza minhul haya na maginsingon o di na madaon agyang kuto akalaiyan ikaya na kalaiyan imamala. Aya naw nakarina na kagyas manusia na upong kadai sa kaya na kadai sa mamala na pasirugan niyan den sa saden sa kabaya ginawan niyan na miya kaysa na surasu sallallahu alaihi wasallam na siya gadan yan isa mama si iku mga ansari. Din yan di pangusyatan so pagarin yan. Wa huwa ya'izu akhahu fil haya. Na aya pitiron o rasul sallallahu alaihi wasallam na tigena da'ahu fa innal haya'u minal iman. Ganatingkad na tigyan si pagaring ka inwatigin ikaya si anan matatago si ingka kakilala ko kala aparatiyo manusia. Ayam ya sabut tano sa giyang kuto hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam na kanabun niyan inisapar kapumang tumaingkas iku pagaringka. Ayam maana na ayam ya sabut tano roo na tigiyan awain ka inui kaya manusia asid nanan matatago ko paratiyan yan. Mana na sedin sa kala aparatiyan kas iku Allah na kala mambu akadal merka agyang kanan amamala. Nana ayak ya tiruan yan nun na miya katlo matiru Rasul sallallahu alaihi wasallam ang bida-bida badan akene lapiat niya nun sa kya tiruan yan nun sa tigin al haya'u la ya'ti illa bi khairin so atigyan sukaya na daag kita linguman yan ay inunta sumapya al haya'u khairun kulluhu amana so kaya na khairun kullu langon nuto mapya langon al haya'u kulluhu khairun naginan iukit kiyatiroon o Rasul sallallahu alaihi wasallam ayabas signal sa agyang kuto akatatagur tano agyang kuto akala mamala na agyang kuto ayaki bugenian tano na langon din mapia mapasirog tano langon din mapia mapanggulaw la tano sa agyang kai kapapagintaw tano sa agyang kai adunya. Isa kialuyon o Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kiyapaka ilutilutan niya nun sa kasabutitan no masipat tano agyang kanan akala akaya na kala amamala na isa kiyatiroon o Rasul sallallahu alaihi wasallam na tigyan al-imanu bid'on wa sab'un aw bid'on wa sittuna syu'ba. So tigyan so paratiya na kasusubraan so 70 o di na kasusubraan so 60 kang gintasan. Fa afdaluha qawlu la ilaha illallah na ayatigyan makalalabi sa giyang kuto aparatiya na sukat teruatanu kula ilaha illallah. Da Tuhan asimbaan, da Tuhan absus atan tanu na inunta sukad nan tanu makalimuon, inunta su Allah. Na suka pagusaya sa giyang kanan ako la ilaha illallah na miya ka randi-randiyang so usayansan maana agyanan pasudan akala akatudan pagampaganay akakilalaan si iko kada dalam merka o paratiya si iko Allah. Wa adnaha imatatul adha anit tariq na ayap
pinakamayto si iku para tiya si iku Allah na imatatul ada anit tariq na suka kwa angka ku pakaringasa si isagyang kutwalalan. Ay mana na suka kwa angka ku pakaringasasan sagyang kanan lalan. Na ayam ya sabut tanusan na ini sugur katano beso agama Islam na gumia dalam si iku para tiya tano si iku Allah ayam itu turu iyan na giyang kuto akaku tano ko papakaringa sa si iku mga lalan na ayam itu turu iyan na plimpiwan tano sa mga lalan akatataguan raktano kag YouTubers ikakakilala sa sisi raktano so kalak para tiya si iku Allah na ay dapat ka tabiya si iko sa bagi ko mga maranaw. Okay. Aya kalilid na aya patiguan tano sa mga basura tano na si iko mga itupang. Kanabamatag mga lalan kasideng ko mga crossing. Adika bebelakaan o mga tao na isa ada tano masabot si iko agama tano agama Islam na giyang kuto aki pembetadin tano ko mga basura tano sa giyang kuto mga itupangan maana giyang kuto crossing si iko mga lalan na malutano lumangan sa ilmo piratas ino mga day giyang kuto oras akim betad na ka sa giyang kuto basura aka apakaringasa si isa giyang kuto lalan pakaringasasan ko siringan ka. Mini ato deka sa giyang kutwa orasyan, akapi aking betad na kaon. Aya, suguan darakatano o mga uluan tano. Si iku mga ingad tano na paglumpyo tano, piliumpiyon tano sa mga darpa tano, kaan tano miyasyap aginawa tano sa giyang kuto adir katano, kip kita lamba agiyang kuto mga panyakit, natabiya po si iko sa bagi iko maranaw na diniyan din nuto kepikir kakukuan yan sa baya-baya aginawan yan na andas so kaya yan na andas sumamalan yan asa nagkakilala so paratiyan ka si iko Allah. Palabad ka sa basura na karang nakasuoras akapapakaw maagyang kuto atrak akuon kami tagur ka so kabilang tao na miya dalamar ka so paratiya na miya dalamar ka so kaya aginan so inisugur katan o agama Islam. Karang nakasuoras akapakaw ukuwa sa basura kamiya siya paka susiringan ka nadang ka maringa sa susiringan ka nadang ka katagui sa marsik agyang kuto mga ito pang kaupang abulagaan ka subasura ka na makaumas so mga binatang makaumas so aso nakakatanian na makaumas so bedung nakakatanian na makaumas so manok nakakatanian na ay dapat ka amay kugyang kuto marsik ka inung ka inipanog sa ruang ka kakagiding ka kebengwa agyang kuto ka kalaian ibaw na inwita ka sa agyang kuto mga bendagan sa lalan na naasar kami ni panog ka na ayam yari nga sa aka na sa mga tao apasigad sa agyang kuto lalan na aynal iman wa aynal haya apitiro Rasul sallallahu alaihi wasallam aya pinakaminus aparatyas iku Allah na imatatul ada anitarik so kakwaang ka kupakaringa sa sagyang kuto mga lalan na kanabang kong kinua kabang kong din inibitad aya maana na di tano papamangilay sa ukit ipendewa tano ang berang-berang din apatiroon tano dipindi buanan ko para tiyaw manusia nagudipinim buanan si iku kaya amadadelmon asuguan o agama tano agama Islam wal haya'u subatun minal iman din ka kakilala ikaya o manusia na din ka kakilala para tiyaw manusia na dinan makapambalag ayat tao malaikaya nakatataguan sa malay paratiya na ayat tao katataguan sa malay paratiya na malaikaya na ditanud na ng pagansaran na uman isa na takas niyan nagugdaman yan sa ginawan niyan o maadinon agyang kanan akala akaya na kala aparatiya sa ikukad ng tano ang makalimon. Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam أسد حياء من الأضر في خضارها فإذا رأى شيئا يكرهه عرفناه في وجهه سكون رسول صلى الله عليه وسلم
na sa kanya natitudeng kumita taralo agyang kutwa kalaian ikaya na kalaian imamala. Na anta ipatiroon ka aladiwan ka. Bayang ka patiro aladiwan ka na sumanga bayani mana sumanga miya pamanaro datari kiki Andres Bonifacio kiki Rizal antay tiroon ka ako dua aladiwan ka na Rasul sallallahu alaihi wasallam na sa kanyan pagariakan lagiakan iladiwan ka si ko kapya sunggiringan ko kapya kita di uka papagintaw nga sagyang ka dunya na naman ayaka ko aladiwan tano ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na so kalaian ikaya na kalaian imamala. Na uwayakuan ka aladiwan ka na so Rasul sallallahu alaihi wasallam na dalamang ka sa ginawang ka so kalaakaya na kalaamamala. Mahilot ikaya so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pitamanan kumala ikaya na pitamanan kula kala imamala. Kaya kinaibarat noon na sukon sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na malaikaya adi subag wataw sampang kudan yang kapakabangon sa walay faidara asyai'an na igirakon amyelay o Rasul sallallahu alaihi wasallam supya kasisingay orofnahu fi wajhi na masarinong kadan sa giyang kutabun talyan so kapaka kailayang kaon sa kalaian ikala na kalaian imamala. Masya Allah. Mana sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na kanabasakan yan imiyang kang gulula sa di mapi apaparangayan. Kanabasakan yan imiyang kasirug sa piyak kagwagwad kagibu kilay niyan sa giyang kuto apya kasisingay adi mga pipi apaparangayan di mga pipi adadabiatan di mga pipi aulawla na kilain ka kubuntal o Rasul sallallahu alaihi wasallam na kasarinong kaunden agyang kuto akalaian ikaya na kalaian imamala na sakasan lakyakan sakasan babayakan anta iladiwan ka so Rasul sallallahu alaihi wasallam na umadalamar ka agyang kanan akal akaya na kala amamala na sibut na ka agyang kuto ang mga pinakaminus iku para tiyaya au bang kamaringa sa aso siringan ka o bang kamaringa sa aso salakaur ka kakagiyadialam o agamatan o agama Islam aya pinakaminus sa ikong gintasan o para tiya sa iku Allah na waadnaha imatatul ada anitarik suka ko ang kakupakaringa sa sangkulalan. Wahada Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu li ashabi. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na iniwasiyat yan si iku mga bulayo kayan kalalayaman nagu kenal na katawan tanu aso kambubulayo ka na baga nakasandauan na baga nakasa mga nasaeh mga panguyat o di na mga irsadat mga guna na o anta ka mga wasyat so pagaring ka sa giyang kuto kapagkilayang kaon na ko mapia o di na kapagkilayang kaon ko di mapia na baga na ka sa mga usayan si iko dauan si iko agamatan o agama Islam. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na miya kaysa aalungan na pitiro yan si iku mga bulayo kaayan istahyu minallahi haqqal haya inwatigyan banyo ini kaya so kadna niyo ay mana na so Allah sa tito akaya na so mga sahaba na yutitigtano ayapan na malumbat so sila ubat sa kisambagay rang ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na anto na ipitiro iran uway inna nastahi min Allah ya Rasulullah mataan as kami ya Rasulullah na ini kaya ami so Allah walhamdulillah na alhamdulillah ka panamiyag damirang kon sa ginawairan kini kamamalaan iran si ikukad ng tano makalimuon masaling kagaw na anto na ipitiro Rasul sallallahu alaihi wasallam qala laysa dhalik na imitiro Rasul sallallahu alaihi wasallam na kanabagyanan okay na anto na unon ipitiro yang kiran kayaan yu so Allah
istahyu minallahi haqqal haya, na kayaan yu su Allah sa titu-titu kaya nagu titu-titu mamala. Na anto na unon mga day, ikikayaan tano si ikukad ng tano, nagukika mamalaan tano ron sa titu mamala, kakagya umadala marakaso kay gusto mamala, na bupian da kadin bukai sa gyang kai, liawaw alupa. Anda ka din miyatago sa sabangan sa depan. Anda ka makander pa kupim barang adar pa. Na umadala marakaso kala kaya nakala mamala. Na kilender ka so kabilang ataw. Na kilender ka san so kaintad. Na kiler ka sumapi akita diin ka kulang-ulangon. Ikaswatra ka ukadnan ka makalimuon. Kakagi madadala marakaagyan ko tarutop. Kaya na mamala si ikukadnan tano amasaling gagaw. Tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam ayat itu kaya nagwayat itu mamala kikamalaan ka kukadnan ka makalimuon na suka siapang ka si ikuulong ka naguso wa mawa naguso matatagoon. Pagilay nagkaagyang kai aulong ka na anto na madadalmon na anto na madadalam si ikuulong ka. Na madadalmon sumatang ka, inor kanan inadenu Allah, inubituan sumata sa mata aynun, ka ipagilayin ka nagu itentang ka, na ayat itu, kikayaan ka si iku Allah na sumatang ka, na siing ka miilay, kupit pipetot halal suki pagilay na kaon. Kenabang kaipagilay sumatangka si iku mga haram kasing kaipagilay si iku halal apatot so pagilayan kaon kagyuto ipatot madadalam isa kini kayaan kakukadnan ka makalimuon. Kenapa kagi tiaguang kanian sama pihak kailay na siingka biurarat sumatangka na siingka inilay ku mga haram adipatot suki pagilayan kaon. Na upong ginan imasirog amang gulaw la, nadang kakayaan, nadang kakamamalaan sukad nan kamakalimuon. Anto na ipadanggaw ta ka amadadalam sa giyang kai aulong kaapatot sukasya pangkaon, na matataguon mambo so tangilang ka. At tiyaguun ukadnan ka amakalimuon so tangilang ka anak ka mi pamamakinag si iku mapi apam makingan halal supatot aka pamakingang kaon. Kenabang kasi ipon makinag ko ayam ituturo iyan na mga haram kakagiong urong kaon mo sar so tangilang ka si iku pamakingan adar ka mahalal nadar ka madalam so tarutop akikayaan ka nakikamalaan ka si iku kadnan ka makalimuon. Anto napan madadalam sa giyang kai aulong ka aanggaw ta akapatot madadalmon nandudun sungirong ka na sungirong ka mambo na siing ka mosar mi pangbobosan ko halal ahyalal rakaw Allah so ngari ka andudun so dila ka ana siing ka mosar si ko halal apatot inupausaran kaon kenaba makapatiro so dila ka na aya ka pakata na iyan nagyang ko to mga panyakit o anggaw ta ka o di na mga panyakit o puso ka kakagiso madadalam si iko puso na si ka pagpakasib buang si iko adila ka. Kasurasul sallallahu alaihi wasallam na isa kiatiruan niya nun na sukon sumanusya. Ay maana na si iko kabupya si iso katiro na kilayan tanurun so kala kaya nagukala mamala ka isa kiatiruan o Rasul sallallahu alaihi wasallam na almar'u makba'un tahta lisanihi. Sukon so tao na matataga si kudilaiyan. Ay maana na sumanusya na ding kakatawan o anto na unon ipakabetadien nagu anto na unon tataguan yan sa kararamagandang sa ginawan yan o gaid na umakatero faida takallam na miyaka rinayagar ka o anto na unon ibetad akapapagintaw niyan.
Na ayat tubad-tubad san o mga lokas tano kakagya katawan tano din isa ko wasyat o lokman si ikwata iyan na pupumagkinagang kaso katero o mga ungangan kakagya sutig tano adi matabo adi bu pamakadaan so kiyam bilang ataw o mga lokas tano kakagya sisikiran so kala kaya nakala mamala naman sa mga lokas tano kakukuan nilan sa daway subay rambo katero na ginan isa apupagana din tano adi tano pakadaan si iko mga lokas tano na ayay sa tubad-tubad san o mga lokas tano natin adi daganding kaka mapangangandam ta kagiya gumiyanding nabatadeng kiyato kawi akasaruman te iyan kauto miyailing kaagiyang kuto manusia na ding kakatawan o anto na unon ipakabubta din yan sa ginawa niyan. O gaid na sukya siriat yan amitiro namiyakilati sa kaden anto na unon ipakapapantagan yan sa ginawa niyan. Baaden akatoon ka apambayungan adato. Baaden akatoon ka apambayungan abai. Apagadatan yan aginawan yan. O di na piki pupurungan yan, aginawan yan. Kukuan yan sa ibat-ibat so kapapagintaw niyan, aba sa kanyan. Na marata ikatiro. Da kato nakaataw, abilang ataw. Da kato nakaatir di adato, abilang ataw abai, aba sutik tano arupat imodul. Ayamaana na di mapiaso, mga katiro yan. Kakagya diyon kedalam agyang kuto akala akayan akala mamala. Naginan na bumataganan tubad-tubad o mga lokas tano kasudan su Rasul sallallahu alaihi wasallam imitiroon. Sumanusya na din kakilatis, din kaketimbang pakababatadan yan sa ginawan yan. Ugaid na andi ka pakasiriat yan na miyatakad ka din sa ginawang ka. Kabibilang ataw niyan, miyatangkad din sa ginawang ka. Anto na unon, pakababatadan yan ko kapagintaw niyan. Okay, kalangon-langon abilang ataw abai. Tiar di adato na kukuan yan sa daway so baniyang buodi katero kapapananggila o baaden amatero iyan akasakitanon so pagarinyan. Kena ba ayat taw abilang ataw abilan tadi na babanog na ka so taliantaan na pedon na babaloy na ka babanoy so soroyan na mililis taon na babanogan so bukag na pedon na babanogan so pasang kapamagi tuito kapamagi siwisaw nandoden nakatan naginan na kilala asianan madadalam ko para tiyatano si iku Allah ko kada dalam markaagyan ko to akala kaya nakala mamala kagyuti patot akini kay anka si iku kadnan ka amakalimuon na siya panaka sulangon amatatago si iku lawas ka mga anggawta asiing ka mausar si iku halal apatot apausaran kaon din ka mausar si iku haram ay ni sapar ka kadnan ka amakalimuon na antunapan epad akilangan sa kilayan tano ko tito akaya na tito ang mamala si iko kadnan tano ang makalimuon natigya na walbatno wa mahawa ay maana na so tiyan tano na anto na ay ikailusudon siya pantano so tiyan tano o anto na ikatago usagyang kaia tiyan tano napaduto sa madadalam sagyang kuto kaya sabab pro na pagniakor kano sa ampon ko kapapakaran ni o mga ura o gyang kay oras tano nino kasagyang kaibo kay pos kung maapito gawi insyaallah o makapipya ginawa tano mapaparuso oras tano na sumpatan tano bu agyang kay programa tano ko kapa magusaya tano ko kablangan si iko usayan si iko agama tano agama Islam sabab sagyang kay kaya pakaran niya yang kaya oras tano na isasanggay tano ron na yang kaya lambaon panalan salam tano o di na panalamat tano si iko mga pagaritano paganayron na si iko TIF
mana na so teacher modarisin improvement program ayaw to akining gulalan yan na si ko December 15 ago 16 kay data no maka-update sa giyang kay miya ka 2 ka pitugawi sabab sa giyang ko to ada anatago na da paarantano ko kapkas ndudtano na gi pamana peki tukawan tano so papasad o mga watayo mga aisal modarisin ko kapag ulunir kami agyang kutua koordinatorami tumanorami si Okti Ma'am Zanayna Sabarat. So teacher modarisin improvement program kininggulalanan na si ko December 15 or 16 okay na so mga kakami ang mga doktora siran imyakabaloy amyabaloy ang mga lecture myakabger kami sa mga bandingan okay datar doktora Byron di Sumangkop ayaw to amya baloy mini ganyan raktano lecture nagyang kuto moral governance al hukumatu al akhlaqiya wa mudawanatul akhlaq okay silam na miskasan doktora nagu penalamatan na miskas agyang kuto mini gengkar kami amya makapyepya usayan. Ikadwa nagyang ko tumambu kakatano si Doktora Fatima Mogni. Okay, sa kanyan mambu na miya baloy kanyan na isa ko mga lecture tano. Ayaw to apya magusain yan raktano na the legal basis of madaris education al-asas al-kanuniya li ta'lim al-madaris. Okay, na miya kapipya. So, kaya sa buta tanoron sa giyang kuto akinib ganyan raktano sa giyang kuto ang mga dawan yan. Pedpen pinalamatan tano agus ikiran susanang kapipya ginawa na si Doktora Normala Pambagal. Skanyan mambu imyaka pamagusay ko passion in teaching. So kakabaluin ka amapya papangdao si iko mga wata si iko okit akapakaso ang kakiran. So mga lakyami amyakab gay mambu sa mga lecture datar Alim Anwar Pandapatan yuto dun si Guru Saripag si Alanuddin Hasan. Okay, sa penalamatan namis kanu mga lakyami langun-langun agyang kai mga ingaran apo kaloy misabab ko ingaran o mga aisal modarisin na sandrakano so kalilintad nagumya kalala din so penalamat yamir kano ko kapambuginyor kami sa mga ndawan si iko kapya kita di o kababaloyami apad kami ko sinanad si iko mga muryataw tanong. Si ipmang ko Arabic language day celebration al-yawm al-alami lil-lughat al-arabiyya. Ayaw to akining gulalan yan na si ko December 18 yawm sabt si ko kagabi. Okay na penalamatan nami so mga lakyami. Amya kapipya so kinita di agyang ko to a programa tano sabab sa agyang ko to man isa na susangan yan na siyangan yan na mapyaden akya pa ka program tano na penalamatan amiskano. Paganayron na si Alim Saduddin Mama, si Alim Albani Pagayawan, si Alim Alanuddin Hasan, si Alim Abdul Jalil Fakir. Agusto mga aryakan ang mga alima, okay, datari Asma Ansari Abdul Malik, agusto aryakan si Alima Suhaila, okay, sa si Irkano so Alf panalamat si Irkano sa deden api titamanan yan. So ayamala nagyang kutua mababaloy Muqaddim al-Hafal ay mana na so MC tanu si Alim Aslani Balindong akuya Sandra Kaso sanang akapipya ginawa agusub panalamat sa giyang kuto miya kapipya din so katanos o kinitadi o kalilimod tano sabab sa giyang kuto tito din milayamir ka agiyang kuto panamarka panaguntaman ka nagumiya kapipya din so kaya pakabgain ka sa mga akhbar Masya Allah. Agu ayamala nagyang kuto miyabaluy ang mga daif as-sarap mana nagyang utama guest speaker tano okay datar agyang kuto kakatano ko ilmo Sheikh Dr. Abdul Hanan Tago miyakabgirtan mambuto sa lecture sa agyang kuto kapya panggulaw laan tano san ko kipupantagan tano sa iku katatagor tano agyang kuto ang mga tamok tano.
Aya malaon nagyang kuto bisita tano miya kataling mark tano as Dr. Hani as idno to makapupoong makasisalinggan ata si iku isa kung mga inged mga ala mga Muslim si isa Jamhuriyat Misri Arabi si idno to makapupoon sa Cairo, Egypt. Nasaya na din ko ini pagumarag agyang kuto akalilimod tano ko kiyaw sayan yan raktano ko aya patot raktano na mapakagtaw tano subasa tano abas Arab. Okay, aya mana na aya isa kakakilala si ku Muslim ku kababaluin yan Muslim na mapakagtaw tano so lughatul Arabiya kayno kakagi subasa Arab nas kanyan subasa madadalam si iku Quran asuden sukad nan tano ikikabasa o di nas kanyan kalamullah na maana na su Quran na aya ukit yan na suden subasa Arab. Aya basa uladiwan tano asurasu sallallahu alaihi wasallam. Qudwatuna wa uswatuna. Suladiwan tano asurasu sallallahu alaihi wasallam na aya basa niyan na bas Arab. Okay. So Muslim na si ko kakabaluin ka titu ang Muslim na aya kakilalar ka na misabot ka so dua kalimatu syahada na aya kinilapit yan na bas Arab. So haya, so posisyon ka si iko sambayang na ipuundan si iko takbir na tamandan si iko taslim na ayaden ilalakaw niyan na bas Arab. Yuto mga pagaryami darden mapatut ko sabagi iko mga pagarinyo na miya celebrate tano so al-yawmul alami lil-lughatil arabiyya apatut so ka-celebrate tano ron kapatut so kapakagtawa tano si iko basa tano abas Arab. Okay. Sa ginan, papanalamatang tano so mga laki tano, disiran din makapandarinon si iko mga kalilimod tano sa giyang kuto keep kita di umapi program tano. Datarian so mga riyakan panalamatanakan si Alim Widad Osman, si Alima Widad Osman, si Alima Nuraima Mamintal, si Alima Naila Abdullah, si Alima Jamila Yahya. Okay? So mga kakakan okay si Alima Farida Amanuddin agu si Alima Ruhaima Ibrahim. Okay, kalangulangon din o mga officers si Isa Aisal Mudarisi na langulang nakanskano din panalamatan agu so ingaran atitano aso coordinator tano si Ma'am Zanayna. Okay, si Alim Anwar si Alim Sattar, si Alim Aldin, okay, si Alim Abdul Nasir, langulangon kano din. Ayamala na sa mga officers, ko dinyo kapakapandarenon sa iko mga meeting tano, sa gidin mambu, ikapakatukaw akor kano, insyaAllah, Sagyang kay Usbo Il-Qadim, Yawmul Isnin na adan meeting tano. Okay? Monthly meeting for Aisal Mudarisin January 3, 2022. Monday. Okay. Ay oras tano na si Eko asa asamina sabahan ligayat 11. Okay. Tamang buto sa alas 11 insyaAllah. Sa uman isa nasa din sa katawan niyan si Eko mga pagritano mga Aisal Mudarisin na adan meeting tano insyaAllah sa iyang kai kauma isnin si ko January 3 si idenoto ko oras akapipita alas 8 okay AM si itano deng kalimod si isa absis ko kalalayaman tano darpatano aditano di babagayaan sa pamikiran ko ikapi kita di o kababaloy ingaran niyo mga Aisal Mudarisin. Okay? Sa saya kambutag sa diyang ka sa penalansalama ko sa langulang nakanden pasalaman so mga kakami ayamala na si Superintendent Ana Zanaida Alonto Onti, okay, Assistant School Division, Subayda puan agus ibay sa runig tok agus all district supervisor or principal or teacher so 3 course supervisor Doktora Fatima Mogne, Doktora Gloria Galo, Doktora Byron Di Sumangkop. Okay, mga atikulayakan salam merkano sanlangon insyaallah na makapamagdatano din ko kapi akita di o kapsina na datano ko mga morya taw tano so salamakan na dadin asiwi koron salam na kanden na sula
langundan o mababaling sa Bangsamoro homeland. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.